txog no thiab yom. Yuav tuaj txog na. Tej no noov tuaj txog thiab. Sab kawg li cas. Kuv tsis nqa tsis tuaj noj os. Kuv pais tos hluas nkauj ces wb cia li tseg tuaj thiab tsis yuav dab tsi tuaj no. Tsis muaj hluas nkauj mas yuav tsum ntim khoom noj tuaj, pom wb ntim khoom noj ntau ntau tej ntawd cas. Peb twb tsis coj hluas nkauj, koj saib khoom noj me tuaj tos ntev ntev ces tseg tuaj lawm xwb yuav tsis tau dab tsi li. Los hauv wb ob nyuag lees tias thiab dau tej qhob noom xwb, wb twb yuav tau ces ho neb yuav ntag. Ub, lawv tuaj tas yom. Nco peb lub peb, ces li qhov muag qaug qaug ntawd ntshe qaug ntias. Tuaj thaum twg na? Tuaj txog lawm es txav chaw rau tej zaum thiab mas ua cas nej cov qhov muag nce ntoo koj na. Txav lawm puag pem na. Nej twb haus npias qaug qaug os. Ob lees npias ib thooj tuaj ces wb twb haus tas ib lees ces nej mam tuaj zom zaws na. Sab sab ces ib pliag siab ntev peb haus npias na. Peb haus npias na. Ntawd yog. Peb tias no ces ib pliag mam hu mas. Tej seb hu puas tuaj, tsis tuaj mam li qhia ib tug koj yeej. Ho peb sib npuj no mas hluas nkauj coob. Xyov dhau. Koj na, cov ntxaum coob coob. Pais tsuag los. Npaj nej nyob no kuv mus plob tso, mam li los na. Tsuag los tsuag. Ua li ntawd. Cov ntxhais nej nyob kuv muaj ntsis mob plab kuv mus plob tso. Los tsuag cas los peb haus npias tas lawm. Tseev na. Qhia tus tom no. Tus koj nyob Nyab Laj teb na. Ham tsis no mas. Wb los, koj sab ntig koj tas no tsis thiaj me ntsis mas. Kuv tsis nco qab kuv pheej tseem ncav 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 no xauj koj cov muab hauv xov tooj no. Kuv tsis yog. Ntawd thiab. Tus no tus yawm ntxhais pom tau, na. Cov txiv luag coj tuaj no ces tus twg los tus noj tas noj tas, ntshe noj mov tom tsev xwb nws tau no. Kom neb coj, koj hnav no tab pog no ua rau muab sib yaib zog kuv twb nyiam koj li na. Es tus npawg tom neb tsis tau ua no dua. Tsis tau li os. Tsis yog na. Nws ruam nws tsis paub ua li os. Cia rau kuv ua ib tug. Ua ib tug lawv pom thiab lawv xav li cas ces ua kiag tso ces. Kuv pais tuaj nrad pais ces koj los no pais ntawd pem, koj pem los lawv thiaj tsis paub na. Koj pais tos pem, kuv pais no nrad mas los nrad los.